Siin kogu selles näituses on siis kombineeritud, et see on spetsiaalselt siia ruumi tehtud näitus ja ma olen kohandanud mõned oma eelmise aasta jooksul tehtud tööd siis siia ruumi. Aga see valik, mis on tehtud, on tehtud ikkagi hästi Tartu keskselt. Ühes toas ma kutsun seda nii-öelda nagu muuseumitoaks. Et väike flirt vanemuise ja 46 õppehoonega, kus on muuhulgas Tartu Ülikooli loodusteaduste kogud, kus ma olen ise saanud kogeda veel selliste klappidega ja luukidega vanaaegseid aknaid, kust mida saab siis sulgeda, avada, lasta sisse valgust või vastupidi seda varjata. Ja seal on kõrval liblika kogudest tehtud ülesvõtted, aga pigem sellisel viisil, et keskendus ei ole nii palju nendel liblikatel või nendel liikidel, kui palju sellel faktil, et nad on nõelaga läbi torgatud. Ja tõsi asjal, et sellel klaasi pinnal, mis eraldab ja kaitseb seda õrna liblikat tolmu ja keskkonna tingimuste eest, et see kujutis, et tekib uus kujutis klaasi pinnale ja noh, ma näen seda uut kujutis seal klaasi pinnal ka nagu mingisuguse uue maailma või uue pildi tekkena, mis siis tekibki läbi vaataja pilgu, läbi minu pilgu ja selle hetke keskkonna ja valguse ja võimaluste olukorrale. Ja siia minu selja taha, ehk siis täpselt vastu, võiks jääda see protsess, kuidas see mööduvuse ja hetke tajumine võiks toimuda. Ja nii-öelda siia tuppa on pandud lõksu lendavad liblikad. Ahvatluse peale lendavad liblikad töö pealkirjaga enne kui päike meie silmi pimestas mu hulgas siin sees. Kollane valgusvirvendus nagu mingisuguse maastikuna seinale projekseeritud. Kui vaataja astub selle sisse, siis ta näeb enda varju ja mitte ainult ühena, vaid mitmena. Ehk siis, et meis kõigis on mingisugused, noh, nii-öelda, et kõik meie plussid on samas ka meie miinused. Aga see ei ole kuidagi hinnanguline olukord. Ja see valgusprojektsioon on siis kolmel seinal ja põhimõtteliselt on võimalik näha, kuidas valgus liigub ja muutub nende liblikate ümber. Ja seda ma teadsin, et see keskele ruumi ma ei tahaks nagu väga palju ennast sisse tuua. Et ma tahaks siia anda ruumi vaataja jaoks. Siia ruumi ma olen toonud sisse ka ühe oma eelmiselt näituselt, sa olid lind magava lennuki, mis
siis koos, et kui me ei lenda nii-öelda kaugetele maadele, et siis me saame lennata ise enda sees oma selles udus, mis meil aia taga metsas on järsku. Et see udu oma hämu tekitamisega küll mõnes mõttes hägustab pilku kaugele vaatamise suhtes, aga ta võib aidata teravustada seda pilku, mida me vaatame sisse poole. Et need pildid ju ka kõik vaatavad kuskile sisse poole või kohtuvad mingisuguse pinnaga, kust me kas siis tahame minna sisse või välja või vastupidi ei taha. Ma ei pildista objekti, jah. Et ütleme, see võib tunduda nagu ülbe, aga mulle on tähtis, mis asjad ja kuidas nad on pildil ja mis on kompa, aga kõige lõpus, kui see pilt on nagu olemas, siis mulle tundub, et see objekt või asi, mida ma olen kasutanud millegi lausumiseks või ütlemiseks, et see objekt nagu ei ole enam peategelane. Et see mets ei ole peategelane, see lennuk ei ole peategelane, et liblikad on ainult nagu abivahend millegi muu millegi muu jaoks.